Hello, welcome to German language with Abibullah. Today we are going to see about how to introduce ourselves. Ich heiße Habibullah. Wie heißen Sie? Ich heiße Habibullah. I called Abibullah or my name is Abibullah. Wie heißen Sie? How called you? How called you? Ich heiße heiße called. Ich heiße Habibullah. Oder we can say Ich bin Abibullah. I am Abibullah. Or else mein Name ist Abibullah. Ich heiße Abibullah. Ich bin Abibullah. Mein Name ist Abibullah. Ich bin Abibullah. Ich bin Abibullah ist informal. Okay. Mein Name ist Abibullah. That is formal. Formal sentence. This one also formal sentence. Ich heiße Habibullah. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie bereit? What is your name? Or how called you? So this one how. Wie bereit? How. How called you? Wie heißen Sie? Sie ist you. This one formal you. Okay. Now we are going to how to ask formal question. Wie heißt du? Wie heißt du? How called you? Both are same sentence. Wie heißen Sie and wie heißt du? Both are same sentence. But wie heißen Sie is formal sentence. This one wie heißt du? This is informal. Okay. So formal answer ich heiße Abibullah. Informal ich bin Abibullah. Okay. Okay. Ich komme aus India. I come from India. Woher kommen Sie? Where do you come from? Ich komme aus India. I come from India. Woher kommen Sie? Where do you come from? Oh, where? Here.
Woher kommen Sie? Wo bedeutet where. He from. Kommen come. Sie. Sie ist formal Sie. Okay, formal you. Woher kommen Sie? This is a formal question. Okay, so answer how to say Ich komme aus India. Ich komme aus India. So informal question how to ask Woher kommst du? Woher kommst du? So both are same meaning, but this one is formal, this sentence informal. Woher kommen Sie? Woher kommst du? Okay. So answer Ich komme aus India. Ich komme aus India. Okay. Ich wohne in Chennai. Wo wohnen Sie? I live in Chennai. Where do you live? Ich wohne in Chennai. Wohne. Wohne bedeutet live. Ich wohne in Chennai. Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Where do you live? So this one is this Fragen is formal. Okay, formal Fragen. This one is formal question. How to make it informal question? So you can remove the S and put do. Oh, this one onst. Okay. Oh, owns do. O owns do. O owns the. O owns do. Both are same sentence. Where do you live? But O owns the is formal Fragen, formal question. O owns do. This one informal question. Okay. So we have conjugate the verb. Okay, we have conjugate the verb like person wise. Okay, ich heiße Habibullah. Ich komme aus India. Ich wohne in Chennai. Okay, these all introduce ourselves. Okay, thank you. We'll meet on next session. Danke.